Ok, nyob zoo cov phooj ywg, peb mus thauj qaib na. Nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no ces kuv ua daim clip no rau peb saib na, ok. Teb chaws Amelikas no ces yog ib tug kwv tij los yog ib tug phooj ywg twg muaj ib tug qaib nej order na, ces nej mus pick up li no na, yog tias nej order los yog nej yuav ib tug qaib ntawm ib tug kwv tij phooj ywg twg na, ces lawv hu tuaj tom PO Box, state lawm lub chaw xa ntawv na. Lawv hu tuaj tias, o, koj muaj ib tug noog los yog ib tug qaib tuaj nyob rau tom peb tom no es koj nyob tsev ib pliag peb xa tuaj. Los sis lawv tias, o, yog koj khoom no los peb nyob qhov chaw nyob li no li no, koj tuaj nqa los tau na, koj qhov khoom los yog koj tus qaib los yog koj tus noog. Feem ntau mas lawv tias yog noog no xwb na, ok. Ces thiab no es kuv coj peb mus nqa na. Ces kuv yuav qaib ntau ntau tus lawm tib me na, ces tus no los kuv kuj yuav thiab, rau qhov kuv tus assistant ntawd nws mob tuaj ces kuv yuav tus assistant tus kwv yau rov qab tuaj na. Ces peb mus nqa lauj, ok. Daim clip no mas kuv ua rau peb tau saib nyob rau teb chaws Amelikas no xwb na, ok. Ok, let's go guys. Ok, ces peb mus no na. Xyoob ntoo mas ntau ntau tab sis kuv nyob ze ze ntawm lub chaw xa ntawv no xwb ces twb txog thiab na, ok. No na. Post office. Peb tuaj txog post office ces ib me ntsis os, peb mam mus nqa tus qaib los seb ciaj los, tseem ciaj los seb zoo cas tsis paub na, ok. Li ntawd mam sib ntsib dua ib pliag os. Ok, nqa tau. Ces clip no ces peb mus tsev lauj. Hello. Mus tsev lauj, fiav fiav na, sawv daws txhob xav cas na. Nyob rau teb chaws Amelikas no ces yooj yim tshaj plaws na, yog ib txoj kev xa tsiaj xa txhu xa qaib tej ntawd ces yooj yim tshaj plaws. Ces tuaj nqa hauv lub post office na, lawv sau hais tias United States Post Office. Teb chaws Amelikas no lub office, lub post office no na. Ok, cov cov ces peb los pais lawm. Daim clip no mas kuv ua rau peb tau saib xwb na, hais tias kev nyob teb chaws Amelikas no xa qaib yog xa li cas, tuaj nqa yog nqa li cas. Xa qaib los yeej xa ib yam nkaus ntawd thiab, yuav lub thawv ntawd xwb ces, yuav lub thawv ntim qaib ntawd ces nej muab tus qaib ntim ces nej nqa tuaj xa ces lawv xa rau thoob plaws lub teb chaws Amelikas no qab teb ti nkaus qaum teb lawv yeej xa li ntawd na. Ces nej xa no ces lawv yeej tshoj nqi xa li 180 mus rau 190, 200 tej ntawd. Ces qhov ntawd thiaj yog qhov lawv xa nej tus tsiaj mus ceev ceev kom txog rau tus customer los yog tus tswv, los yog tus kwv tus tij tus phooj ywg uas nej xa tus qaib ntawd mus rau nws na. Ok, ces teb chaws Amelikas no ces zoo li no na. Ces kuv tsuas yog coj peb mus me ntsis li no ces ib pliag txog tsev ces mam thaij qaib dua rov qab rau peb saib na. Tsheb coob coob heev li na. Ok, los txog tsev lauj. Ces peb yuav muab txiab los yog muab riam ntawm kuv lub taub ntawm no coj los txiav lauj. Ok, ces nej npaj ib lub pob tawb li no na. Npaj ib lub tawb li no ces npaj ib qho dej no ntej. Ces sawv daws mam li, nej npaj li no no ces yooj yim rau nej dua na thiab uas tus qaib thiaj li tau so na. Ok. Nws twb quaj quaj tias nws txog tsev na. Ok, ces txiav tej xov ntawm no, ua teb zoo txiav li no zoo zoo. Ua tej no tso ntawm no mam li muab pauv rau thoob khib nyiab. Ces ntawm tej qhov ntawm no no ces yuav tau hloov muab riam coj los hlais na. Kuv lub, ces hloov li no ces mam li muab rab riam no coj los no ces hlais li no, hlais li no, hlais yeej lo cov ntawv no kom zoo zoo, kom tus qaib tev kiag no xwb os. Sab tom no los ib yam nkaus. Yog kuv thaij kuv xwb na, ces ib nyuag tsis tshua zoo saib. Ces tus no yog tus second cylinder na. Tus first one ces tus loj ntawd ces tib meej nkawd xa rau kuv ntawd ces ib tug yawm yij taij taij ces muab rau nws ces nws coj mus ces hais tias kom nws, kuv twb tu zoo peb coj mus ua si no ces xyov nws coj nws mus ua li cas ces mob ces tus ntawd tuag na. Ces tsis muaj tsob qaib no li ces kuv thiaj taij tuaj na. Aswin, Aswin dam, come here, get out, get out boy, come here. Sab dhau. Get out, get out my boy. Tus no na, tus Aswin dam na. Aswin dam tus thib ob na. Tus no mas nws ntos mob tshaj tus hlob ntawd thiab os. Tawm kiag los me tub. Tes tw ntsws tas. Tij meej, tij Kav Yeej tuaj txog, tij Kav Yeej. Ok. Ces tus no ntaus mob tshaj thiab tus no nrawm dua. Nws tuaj txog lawm, nws tseem ntshai ntshai thiab nws tseem ceeb ceeb na tus no na. Ces kuv mam muab luj peb saib tias thaum nws tuaj txog ntua li no na, es nws tuaj tau ob hnub ob hmo no na, nws poob pes tsawg phaus na, nws poob pes tsawg khij na. Tus no mas tej zaum nws yuav me aiv zog tus, nws yuav me aiv zog tus thawj thawj tus os, tus no na. Tab sis tsis ua li cas, mas tu kom nws loj thiab nws puv me nyuam qaib xwb. Me nyuam qaib ces nej saib tsis tau tuaj kaus taw li os, me nyuam qaib xwb. Tus no no ces nws tes taw ces zoo nkaus li nws tus tij laug kiag, nws lub cev los zoo nkaus nws tus tij laug kiag thiab. Rau qhov tias tsob qaib no mas yog ib tsob qaib, hais txog qaib xwb ces kuv nyiam heev yog vim tib qho tias lawv nws ntaus mob mob. Qaib ntaus mob mas thiaj ua tau qaib keej na, ib mob thiab ob nqaij tawv zoo na. Ok, ces kuv muab luj seb muaj pes tsawg phaus tam sim no. Nws poob phaus loj heev, 6.2 xwb na tam sim no na. Sib sib xwb nws na. Tuaj tau ob hnub thiab ib tav su nws xam maj muaj 6.2 xwb tam sim no na. Poob xya yim cuaj khij li na. Tab sis tus me nyuam qaib mas tsim nyog yuav muaj 7 phaus os, vim qhov nws siab ntshua na. Ok, nws tsis loj npaum thawj tug tab sis mas nws yeej siab ntshua na. Ok, ces nws poob phaus heev xwb. Tuaj deb ces tshaib plab thiab, ces yawg yeej yog sab kawg nkaus, tuaj tsis tuag mas twb yog zoo tshaj plaws, twb yog tij Meej nkawd txawj ntim kawg li na. Ok, ces ua tsaug rau tij Kav Yeej thiab tij Meej neb na. Ok, ok, Nws siab, nws hais txog qhov siab na, mas nws siab zog ib daim me thiab. Tab sis ib daim lub cev no ces ib daim nyob ntawm kuv, kuv tus zoo ces ib daim lub cev nthuav thiab ib daim lub cev loj thiab muaj zog dua. Ces ib daim twb mus ntaus ib faij yog 3000 ib tog 1500 ces ib daim ntaus ntaus ua nws, lawv tus nrab qaum yeej tawg tag, lawv tus yeej keeg kawg nkaus, yog ib tug qaib keej tshaj plaws. Ces ib daim thiab lawv tus ntaus plaub dej 18 ces ib daim ntaus lawv xes ib ob lub thiab tab sis ib daim tseem mos ab dhau, ib daim lawv aib los lawv aib, muab hais los yeej yog ib tug qaib keej tshaj plaws thiab, qaib Meskas keej ntawd ces kuv yeej qhuas tias keej. Lub tav dua ntaus ib daim, ib daim muab ib daim nrab qaum thiab ib daim lub cev mus cuab ntaus xwb, ib daim nkag tim nkag tw dua ntaus xwb ces ntaus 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 ces ib daim xa hauv ne lawv aib kuj yuav luag nkag nkag thiab xwb os, tab sis mas ntaus dej tsawg tsawg ces ib daim txog thaum dej peb ces kuv tsis nco qab muab ib daim khi kaus ces ib daim tus kaus dhia ces ib daim cia thiab kaus, daim cia tsis los ntaus rau dej plaub ntawd ces daim cia khiav tas tas laus xwb ces los caus, los caus yog ib daim yom, los caus 3000, ib tog 1500 ces kuv thiaj muab ib daim coj los mus tso poj xwb na, rau qhov tag season thiab. Ib daim tus kaus hle ces nyuam qhuav hlav, nyuam qhuav rov qab hlav los tib tug zij zij tas tas laus, kuv muab kho kho nyuam qhuav zoo nkauj xwb. Ces cia lwm xyoo mas rov qab muab ib daim tu coj mus ua si lawm, lwm xyoo mas ib daim thiaj li tab tom nyob rau qhov haib os. Ho aib Asvin no mas, lwm xyoo mas ob tug no mas kuv muab ua si ntawd los. Ok, kuv thaij me ntsis li no rau peb saib xwb na. Nws nyuam qhuav tuaj txog ces kuv lam muab aib daim coj los nyob ze ze nws kom nws ho hawj hawj me ntsis es nws thiaj li nquag thiaj tsis muaj mob na. Ib pliag no ces muab tshuaj rau noj thiab yuav muab dej rau haus kom txaus ces tso quav kom tag ces mam li muab nws coj mus tso cooj. Qaib no mas kuv hlub heev os, kuv cov qaib no tib co qaib txhiab nyiaj tawm xwb na, twb yog txog 2000, twb yog txog 2000 xwb na. Ok, ua tsaug rau tej kev yeej thiab tib me neb na. Cov no mas qaib Thaib tseem tseem 100% na, xav eum loib na tus no na, thiab ib dees na. Ok, xav eum loib xwb cov no na. Ok, li ntawd ces kuv coj ib dees coj los tso rau kuv yawm yij tus poj, kuv tus yawm yij muab pub kuv na. Tus no tus poj kiag yog tus khub ntawm tus peb coj mus ntaus yeej rau faij lawv yuav, lawv tuaj thov yuav kuv yawm yij muag 10,000 tab sis lawv hais sab kwv sab tij sab tshoob sab ze, tus ntsuab cuaj tus kaum tus ntsuab ze los rau kuv yawm yij ces kuv yawm yij xav kuv yawm yij thiaj muab 6,000 rau lawv. Ces tus ntawd ces pem Saint Paul, Minnesota lawv paub zoo na, kuv yawm yij tus qaib uas peb ntaus tau nyiaj ntau ntawd na. Ces yeej yog tsib faij diam os tus ntawd na. Ces tus ntawd ces tus muam ces tus no kiag na, ces kuv coj los tso rau tus no na. Ces kuv tso ib no ib zag ces kuv yuav coj mus tso rau Aseven ib zag, ob zag na, Aseven mas tseem ntaus mob tshaj ib dees thiab os. Ok, ces leej twg cov phooj ywg, nej cov caum kuv na, nws hnub kuv yuav ua ib qho nkees supply me nyuam qaib dawb na. Ok, li ntawd na. Es yog kuv cov qaib tseem tseem qaib xav eum no pub rau sawv daws na, pub dawb dawb xwb os, tab sis caum kuv clip na, seb nws hnub yog leej twg yog tus tau ces kuv mam li muab tus ntawd na. Ces tus poj no na yog tus, nws tus nus yog tus ntaus yeej tsib faij pem Minnesota ua ntaus Saint Paul ib tug, ntaus tom Minnesota ib tug, ho ntaus nrog ib co phooj ywg yog dab tsi ntawd lawv ib tug. Ces ntaus yeej yog tsib tug diam na, aib dlau ntawm no es lawv yuav, lawv yuav pais na. Ces kuv yij, peb mas sib ncawg heev ces kuv yij thiaj txiav txim siab muab tus poj no pub rau kuv tus kwv wb na. Ces muab coj los tso. Tus poj no nqa los txog kuv cov poj qaib tsis muaj ib tug ntaus yeej nws na, tus poj no na tos nws tus nus haib mus ntawd na. Ok, ua li ntawd na. Ntaus kiag pog saum lub nrab qaum nkaus xwb tus poj qaib no na. Ok, ho Aib Dees los ntaus kiag pog saum lub nrab qaum tab sis Aib Dees nkag ti nkag tw ceev heev os. Ces Aib Dees tawm plaws los xwb ces Aib Dees dua lwj dua liam xwb. Ok, li ntawd na. Xib tuaj no. Muab tua tshuaj, tuaj txog mas lub qhov quav mas kab mas ntau tiag tiag. Muab tua tshuaj kom tag ces nyaj ok los. Kuv cov tshuaj ntawd mas zoo heev, 15 nas this tom qab ntawd xwb mas kab tuag du lug. Muab Aib tua tshuaj tas Aib ntub ntub. Ok, zoo nkauj tiag. Ok, ua li ntawd. Aib Dees yog rau phau 13 14. Rau phau 13 14, 13. Tab sis Aib Dees tseem qis tshaj nws Asvin thiab os. Asvin tuaj deb dhau, Asvin sab, Asvin poob phau. Kuv mam pub tab Asvin yog yog. Ok, Asvin tuaj tau ob hnub, ob hmos thiab ib tav su ntau. Ok, ntawd.